Także taka wystawa. Piękna ta nasza wystawa, proszę Państwa. Piękna. Proszę, żeby się nie przewrócić. Także proszę Państwa, dosłownie wracam z Arkadii. No i w tej Arkadii, proszę Państwa, gorzej być nie może, bo tak nie kupiłam tego, co chciałam i jeszcze raz muszę iść do sklepu, a nie lubię tak po tych sklepach chodzić, jak Arkadia. Ciemno. Małe światło. Nagrałam latkę, że tu baciuszka się ma. Nagrałam latkę.